Вӗренӳ ҫулӗ тӗлне шкул ҫурчӗсене кӑна мар, таврари лаптӑксене те йӗркене кӗртмелле. Ку тӗлӗшпе паянхи куна республикӑри 39 пӗлӳ ҫуртӗнче анлӑ ӗҫ пырать. Палӑртнине пурнӑҫа кӗртме Чӑваш Ен бюджетӗнчен 480 ытла миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Елчӗкпе Комсомольски тӑрӑхӗсенчи шкулсенче ӗҫсем мӗнле пынипе вӗренӳ министрӗ Дмитрий Захаров паллашрӗ. Лаш Таяпа шкулӗнче вӗренекенсемпе унта ӗҫлекен педагогсем ҫӗнӗлӗхе авӑн уйӑхӗнче туллин хаклама пултарӗҫ. Кунта уйрӑммӑн илсен спорт лаптӑкӗ туса пӗтернӗ. Ачасен сывлӑхне ҫирӗплетме тата физкультура урокӗсем ирттерме хӑтлӑ майсем йӗркеленӗ. Искусствӑллӑ курӑк сарнӑ футбол уйӗ, баскетболпа волейбол вылямалли лаптӑксем тунӑ. Пурӗ 12 миллион ҫурӑ тенкӗ тӑккаланӑ. Тӗп пайне республика бюджетӗнчен уйӑрнӑ. Подрядчик хӑйӗн тивӗҫне тулли кӑмӑлпа пурнӑҫланӑ. Пирӗн ҫамрӑк питӗ лайӑх ӗҫченсем пулчӗҫ. Питӗ вӗсем ырӑ кӑмӑлтан ӗҫлерӗҫ. Ӗҫӗсене вӑхӑтлӑ турӗҫ, пахалӑхлӑ турӗҫ. Эпир питӗ кӑмӑллӑ вӗсен ӗҫӗсемпе. Паллах, ҫакӑн пек паянхи кун хӑтлӑ стадион пире туса панишӗн питӗ хавас, питӗ савӑнатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн шкулта питӗ паллӑ спортсменсем, питӗ нумай паллӑ ҫынсем тухнӑ. Ҫӗнӗ Пӑвари вӑтам шкулта вара ӗҫ вӗрет. Кунта харӑсах виҫӗ бригада тӑрӑшать. Кашни хӑйӗн тивӗҫне пӗлсе тӑвать. Халӗ эпир брусчатка сарса пӗтеретпӗр. Аккунна халь лартса паратпӑр хӗрринче поребрик теҫ вӗсене. Чтоб тикӗс тухтӑр пирӗн те, вӗсен те вара вӗсем пирӗнчен малалла пуҫласа каҫҫӗ хӑйсен ӗҫне. Ку тӗп лаптӑк шутланать. Шкулти тӗрлӗ ӗҫ-пуҫа, вӑл шутра савӑнӑҫлӑ линейкӑсене шӑпах ҫакӑнта ирттереҫҫӗ. Кунта халӗ асфальт сарма хатӗрленеҫҫӗ, бордюрсем вырнаҫтараҫҫӗ, ҫӗре якатаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ҫӗнӗ спорт лаптӑкӗ те тӑваҫҫӗ. Хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсене пӑхӑнса хапхасем лартаҫҫӗ, карта тытаҫҫӗ. Пурӗ ҫакӑн валли 17 миллион та 800 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫичӗ миллионӗ республика хыснинчен. Шел пулин те, пирӗн пӗрремӗш контракта эпир 15-мӗш майрах заключать тунӑччӗ, анчах та подрядчик ӗҫсене пуҫламанни пирки контракт вӗҫлерӗмӗр, ӗҫне ӗҫлеменни пирки. Вара тепӗр контракта эпир хамӑр Елчӗк муниципаллӑ округра вырнаҫнӑ ДПМК Яльчикская организаципе ӗҫлеме йышӑнтӑмӑр. Паянхи куна илсен ҫак организаци ӗҫӗсене питӗ тӗплӗ туса пырать. Пӗтӗм ӗҫсен калӑпӑшӗнчен 60 процентне вӗсем паянхи куна пурнӑҫланӑ. Шанатпӑр, 15-мӗш августра ӗҫӗсене туса пӗтереҫҫӗ. Комсомольскинчи пӗрремӗш вӑтам шкула та хӑтлӑх кӳреҫҫӗ. Кунта стройпа утма вӗренмелли лаптӑк пулать. Пӗлӳ ҫуртӗнче таврари 18 ялти 535 ача ӑс пухать. Вӑл шутра тӑватӑ кадет класӗ. Ҫавӑн пекех кунта спорт кӗтесӗ тӑваҫҫӗ. Унта чупмалли ҫул тата футбол уйӗ пулать. Ӗҫлекенсем ҫителӗклӗ, студентсен отрячӗ те пулӑшать. Мӗн палӑртнине ҫак уйӑхӑн ҫирӗммӗшӗ тӗлне туса пӗтермелле. Шкул лаптӑкӗсене хӑтлӑх кӳресси тӗп юсавӑн иккӗмӗш тапхӑрӗ. Дмитрий Захаров министр палӑртнӑ тӑрӑх, 2024 26 ҫулсем валли Раҫҫей Ҫутӗҫ министерствине тата 100 ытла шкула ҫӗнетесси пирки заявка панӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Святослав Петров.